Kana khua ah mopawi bawlna cih maw? Tua kikum khawm ni leh lungdam ei, hong om khempeuh Pasian i thakin a Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen. Kana khua ah mopawi bawl cih, mopawi kibawlna munah bang ngen nuam ka hiam cih leh hih mopawi pen i nuntakna lim hong la khat hi. A masa i ngen nopna bang hiam cih leh Mary pen tua Kana khua mopawi ah hong kihel hi. A kihelna a hang khat na om hi maw, kai ve lai munah. Tua Mary a kihel, Mary Topa Jesu nu a kihel bek hi loin bang hiam cih leh Topa Jesu le a nungzui 12te zong sapna ngah hi ci. Halleluiah. Tua pawi sungah Mary pen bang panmun hong la hiam cih leh upna panmun hong la hi. Mary om kei leh hih lai munah Topa Jesu le a nungzuite na lamdang bawl lo khelkhel kha ding hi. Mary om ahih manin tua pawi mipi tampi lakah upna a nei kiukiau Mary khat in Jesu in hih thei hi, sem thei hi, pan a, hih lenggah tui a beina, hih lungkham buaina, hih an buaina teng pen Jesu in sem thei ding hi ci a om kiukiau, zingvai a hawmsim kiukiau dingah Mary na om hi maw, kai ve. Halleluiah. Tua hi ciah i haksatna sungah upna i neih kiukiau, i haksatna sung pana Topa Jesu in na lamdang hong bawl theih nadinga Mary banga a sungah up kiukiauna khat i neihna in Topa Jesu na lamdang bawl nading lampi khat a honsak a suak hi mawk hi ve. Halleluiah. Tunin na up kiukiauna Mary in pen a tuama Topa Jesu na lamdang bawl zong a mu hi tuan lo. Ahi zongah ka tapa Jesu in pen sem thei hi, hih thei ding hi ci upna khat pen ama sung panin ah um hi. Tua khit a up ci a kam pana pusuak hi. A masa pen huhna a ngetna zong hi pah maw, kai ve. Amen. Tua hi cianga Mary banga up kinkhianna khat in i nuntakna Kana khua mopawi ah i pawi i khamna sung khatah tua i upna kiukiau khat in na lamdang hong bawlkhia ding hi ta. Hih lai munah a khat en leuleu leng nungzui, Topa Jesu le a nungzui teng hong kisam, samna ngai manin tua pawi munah hong om ci ta ni. Tua le Topa Jesu le a nungzui teng hong om khit banah a Mary om kei zenzen le Topa Jesu pen a aku ding mi om lo hi maw, kai ve. Jesu in sem thei hi a cih pen tua pawi sungah tanute in la thei lo, a monu a mopa in la thei lo, a monu mopa i nu le pate in zong thei lo, Jesu sep thei ding lam kuamah a om kilkel lo. Ahi zongin ah hih lai munah bang ngen nuam ka hiam cih leh tua Kana khua mopawi sungah na lamdang lianpi a khum zaw, leitung mite bawl thei loh lenggah tui a khum zaw hong pian theih nadinga mi tampi lak pana khat a kisam pen Topa Jesu in na lamdang a bawl theih nadinga a kisam tampi laka khat pen kua hiam cih leh Mary kisam maw, kai ve. Halleluiah. Tua hi ciangah i nuntakna, i innkuan sung tu laitak leitunga thuthang COVID-19 hanga thupiang na lamdang i Pasian i vanglian khut hong vin theih nadinga nangma upna kiukiau tawh i leitungah Pasian in na lamdang hong bawl ding na hi maw, kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin nang i upna hangin ah na lamdang a piang ding hi maw, kai ve. Kana khua mopawi ah Topa Jesu nu Mary bekin ah a upna hangin Topa Jesu na lamdang bawl nading lampi kihong hi mawk hi. A zenzen in Mary, Topa Jesu nu na om kei leh bangci bangin na lamdang bawl ding cih zong kingen thei lo hi, zong pai lo thei, sapna zong ngah lo thei, na lamdang zong piang lo thei, lamet bei dongah om ding hi mawk, kai ve, tua pawi nuam, mopawi nop pen. Tua hi ciah i nuntakna sungah haksa, leitung thu le tha tawh nisim nasem hanciam mah hang, tha i hih zawh zah in ah hanciam mah hi hang. Ahi zongin ah kicing ngei lo. Haksa den, lungkhamna teng lut den, natnate, buainate leitung pan hong lut den hi. Ahi zong Mary bangin tua i nuntakna pawikhamna sung upna khat i neih kiukiau, Topa Jesu i muan kiukiau leh tua lai panin Topa Jesu in mihingte sep zawh loh na lamdang bawl hong kipan ding ahi maw, kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Pasian in i kha mitte hong honsak ta hen. Tunin tua pawi a masa i tel theih dingin ah Kana khua mopawi pen nuntakna pawikham den tawh kibang hi. A nihna Mary pen tua pawikhamna sungah upna na lamdang a thuk zong pian nading Mary kisam hi. Tua khit teh a piangsak ding i Topa Jesu a sem ding, a bawl ding amah mun i piak kul hi. Tua mopawi sungah na lamdang a pian theih nadinga pen Mary in Topa Jesu pen tanu dinga na zawn hi maw, kai ve. Halleluiah. Topa Jesu in tanu sem dingah Mary na zawn hi maw kai ve. A zenzen in Mary om kei le pen kuaman Topa Jesu zong thei lo ding, zong a ku lo ding, tua maizumna tampi piang kha ding hi maw kai ve. Ahi zongin ah tua lai munah Mary bang pen, hih lai munah ngen leng tanu sem khat ci mai nei, tua pawi sungah thunei thuvanpi khat zong hi kha dei ve. Topa Jesu na muang ai cia maw, Kawlte pau le a ku, na a ku ai cianga. Tua le pawlkhat hih lam pana hong pai, hei, hong pai bo. Cina hih lam pana lenga tui hawmte hong pai ziahziah, hih lamah hawm vo, hawm vo, hawm vo ci hong hawm ziahziah. Hong hawm ziahziah laitaka bangci a lenga tui thakhat a hong bei ta, laihpuai, Kawlte pau le laihpuai ding a thuk beh, a piak beh ding om nawn lo mite. Lenga tui kisam hi, hih zah mopawi na sia. Khamtak lenga tui dawn ding, khamtak kan ne ding hi lo maw? Koi ah na lenga tuite uh koi ah om ahia? Cina mite na tanute ngen ziahziah. Hih lam pan pawlkhat hong tung, tak lam pan, vei lam pan hong tung ziahziah. Koi ah na lenga tui uh, ko lam ate lenga tui kicing nai lo ngen ziahziah. Tanute pen buai lua, bangci ding, i mopawi maizumna tawh a khup ding hi ta hang cina. Tanute le a nasem a silbawlten a theih ciangin maizumna tawh an buk ahihna sung maizumna tawh om hi maw kai ve. Ahi hang i theih ding kiukiau khat a dengte ngen to ding khat bang om hiam cih leh, monu le mopan tua ama mopawi sunga lenga tui bei lam, an bei lam phawk lo, thei lo hi maw kai ve. Halleluiah. Tua hi ciangah tanute buai citak buai ahi lam pen hih lai munah hong kilang hi. Bang hang Jesu huhna na ngen ta hi maw, Jesu tungah Mary in ah. Hih lai munah bangci hiam cih leh, tua ciangin Jesu nu aw, lenga zu a bei ciangin Jesu nu in lenga zu om nawn lo hi ci-in Jesu kiangah ngen hi ci. Sanggam, tuni in ah i nuntakna sungah buaina tampi tak hong piang kha inteh. Na pawi, na nuntakna, na innkuan a ding pawi kham hi teh. I pawlpi a ding, i minam a ding pawi kham hi teh. Na hihna, na panmun, na lenna, na zingvaihawmna, na nuntakna ding pawi kham den hi teh sanggam. Tua na pawi khamna ah pen haksatna tampi tuak ding hi teh. Ahi zongin tua na tuahna tungtawn panin Mary bangin ah, Jesu na nuntakna sungah tua pawi sungah a kisam tua Jesu tungah upna kiukiau khat tawh amah kiangah na ko lehteh, Jesu in ka hun hong tung ding hi ci. Aman hun na nei hi mawk hi. Tu laitakin ah i nuntakna sungah Jesu in hun a neihna thu themkhat ngen leng. Bang hang hiam cih leh Jesu in hun a neihna ah bang, mihingten tu laitakin ah COVID-19 pen vitsa bengkhe nuam hi hang. Ahi zongin ah Jesu in ka hun tung nai lo hi ka tate aw, kei hun hong tung ding hi hong ci mawk ai ve. Halleluiah. Tua hi ciah Jesu in a nu kiangah, nu aw, ka hun tung nai lo hi, lenga tui bei mah hi, nong koh lungdam hi, kei zong na lamdang hong sem ding hi, lunghimawh ken nu, ka hun hong tung ding hi ci mawk hi. Tunin i innkuan sung haksatna, na lungkhamna, na buainate pen Jesu kiangah na koh leh a zekai tawh kibang kha hi. Nang i hihna, nang i sepzawnate nusia in Jesu kiang na koh ciangin ama hun hong tung ding na hi ta mawk ai ve. Aman ka hun khat hi nei, aman hun khat na nei mawk ai ve. Nang i na zingvaite hong hawmsak theih nadinga aman Topa Jesu in hun khat hong ngelsak na hi ngeingai mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in nang a ding hun ngel khin zo hi. Lunghimawh kei in, zingvai hong hawmsak ding hi, hong tutkhoppi, hong sepkhoppi, na zingvai khempeuh aman tauhuan la ding hi ta hi. Bang hang hiam cih leh tua na nuntakna pawipi sung Jesu sam khin ta hi teh, na pawi khamna sung Jesu sam khin ta hi teh cih pen, tunin pawi khamna pen a masa nuntakna pawi khamte hiam, nisima pawi khamte hiam. A nihna Mary pen upna, Mary om kei leh tua pawi khamna i nuntakna sung a mawkna suak hi. Mary pen upna hi, Jesu upna hi cih pen tua hong ngen nuam ing. Tua khitteh Topa Jesu pen a na lamdang bawl ding cih hih nam thum teng pen limtaka ngen nuam hiam. Topa Jesu na lamdang bawl ding hong kipan ta. Hih lai munah thumanna kisam mahmah hi sanggam. Topa Jesu in na lamdang bawl ding kipan ta. Aman pen lenga tui, tua tui dim a sawl ta hi ve maw, a tanute pen tui dim vo, tua tambungte dim in tui dim vo, dim vo ci hi na. A huaten pen a Topa Jesu i thu mang photphot hi mawk ai ve. Na sem thei tak a tuite, lenga tui suaksak thei inteh ci zong a um hi nai lo, a hiang thu mang photphot hi mawk ai ve. Topa Jesu in i nuntakna innkuan sungah leitung bup ah na lamdang hong sep theih nadinga ei thu um mite in i Topa Jesu thu i man photphot ding na hi mawk ahi ve. Thu ngen un i cih leh nget ding, nungzuite banga tui dim vo, tui dim vo ci-in ah na hong sawl leh thumanna kisam hi. Topa Jesu in na lamdang hong bawl theih nadingin thumanna kisam hi. Mary in ah thu mang un, i pa thu mang un a cih ciang amau zong mang. Mary tungtawn pana thumanna hong luangkhia hi ta hi. Tua hi ciangah upna Mary pen i ngen khin a upna zungthuk a upna hong lakhia, tua Mary tungtawn panin na khempeuh Topa Jesu in na lamdang sep theih nading hong kipan hi. Tun i ngen nopna bang hiam cih leh Topa Jesu in tui dim khin ci-in i ngen to zilzol nin, tui hong dip khit ciangin ah tua zuphungpa kiangah a puak ding a sawl mite pen bangzah taka ei, kei hi zenzen leng, nang hi zenzen leteh na pia ngam diam zuphungpa kiangah? Tui hai khat suak unla zuphungpa va pia un ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah a taktakin le lengah tui a suak khin dana mui hi mawk ahi ciangah i Topa Jesu in pen a hiang tua a nasemten a suah pen tui cih mah thei mawk ahi ve. A hiangah na lamdang a pian taktak pen amau i thuman khit zawh nungah piang hi mawk ahi ve. Topa Jesu thu, Pasian thu i man nak le pen a kammalte i zuih i man nak le mang i cih ciangah pen maw, hih lai munah Topa Jesu in dam zo hi ci leh dam zo hi ci-a mang pah ding, la pah ding na hi ta. Jesu in keiman na zingvai hawmsak ning a ci leh la pah ding, mang pah ding, um pah ding na hi. Tua pen Topa Jesu thu, a thu i manna hi ve. Jesu in na dam zo hi, ka liamma hangin na dam zo hi hong cin. En pen hi mah, amen ci napi-in a deng cianga ngaihsun zel, ngaihsun zel in suak kik zel. Tua pen thumang kici thei lo. Topa Jesu in na mawhnate kong maisak zo hi, leitung ka zo zo hi, ka ta aw lunghimawh ken, nang a dingin a singlamteh tung zawnna, ngauna, sihna, lungkham, buaina, haksatna teng ka kilcip zo hi. Tunin vantung nopna, damna, hauna, lungnopna, suahtakna, gualzawhna, tuate khempeuh nang a dingin ah kong pia khin zo hi. Tunin hong um in, tuate na sang ta in a cih tua na upna tawh na pomna pen Topa Jesu thu na manna na hi mawk ahi ve. Amen. A telsiam dingin mimal kim Pasian in thupha hong pia ta hen. Tua hi ciangah tua i tangthu a pai kik leng, tua tanute in ah tua tuisik beel sung pana hai khat tawi liuliau sa a zuphungpa kiang hong pai hi ta. Hong pai in ah tua zuphungpa le Topa Jesu kilakah pen bangah a kilakah pen na lamdang piang hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi ciangah tua Topa Jesu i hong sawl bang na hih khit ciangah tua zuphungpa a tawipa mahmah in zong a tawi a pia a sawlna mang limlim ahih ciangah tua zuphungpa kilakah na lamdang piang hi ta. Tunin i Topa Jesu in hih leitung ka zo zo hi, keiman sem dingin ka tate aw lunghimawh kei un, ka thu hong mang in, ka kam pana pusuak, keima vanglian khut hong van ding hi, leitung ka zo zo hi ka cih thute um un, lau thawng kei un, ling thawng kei un, ci-a hong vaikhak tua kammalte i let leh phungpa le Jesu kilaka tua zu a thetsak dinga, a ciamsak dinga paipa kilak na lamdang a bawl bangma, ei amah tunga pana kammal i san leh amah hong kipanin na lamdang hong sem ding hi ta mawk ahi ve. Kua tua le na lamdang a pianna pen koi lam pan piang hiam cih leh Topa Jesu khut sung pan zong piang lo. Amen. Topa Jesu tui hithiat hih lai munah na lamdang a pianna kuate sung pana piang, tua tui a suak, tua a ciamsak dinga a paipa, a tawi liuliaupa khut sung pana na lamdang piang hi mawk hi. Halleluiah. Na lamdang pian nading pen Topa Jesu in piang o, hei, piang ta o, a cih pen a piang thei ziau napi-in ah, a hiang nangma khut tung mahmah pana, nangma thungetna tungtawn mahmah pana pen tua na lamdang piangsak ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Na nasepna, na thungetna tungtawn mahmah panin ah na lamdang hong piang ding hi mawk ahi ve. Hih zuphungpa kiangah tui hai khat a puakpa in ah, ama i khut tung panin ah tui panin lengah tui suak hi. A suaksak pen Jesu hi mah. A hiang a suahna pen koi lai hiam cih leh tua a tawi tanupa hai a tawi khut sung pana na lamdang piang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin nangma khut sung panin na lamdang piang ding hi mawk hi sanggam. Nangma sep ding mah, nangmah a piangsak thei, nangmah mah a hih thei bangin ah Topa Jesu in nang pen na lamdang a piangsak ding nupa a tunin nang hong bawl khin zo hi. Ka vangliatna khempeuh nang kong pia zo hi ci hi. Mangmuhna lian 2na sung na sim leteh tua lai munah kei Pasian in hong piak vangliatna tekteng mah note tungah kong pia hi ci. Tua vangliatna tekteng mah hong pia zo ahih ciang nangma khut sung mahmah panin na lamdang piang ding hi. Tuni-in i kim i pam a tuihual banga kilok, hong kikap hih COVID-19 pen a daih nadingin nangma thungetna mah tektek tawh, nangma khut sung mah tektek panin ah Topa Jesu in daisak ding hi. Halleluiah. Na kikona khitui malte pen Topa kiang tung khin zo hi. Jesu in ah tung nai lo hi nu aw, hong sem nading hing ci hi. Tua bangmah na thungetnate a ngah lo na kisak leh ngah lo zo hi teh, Jesu in lah za khin zo hi. Tuni-in tuate hong kicingsak dingin Jesu a kingingsa in om ta hi. Zuphungpa in ah a cih ciangah ka laisai lengah tui a lui sangin ah a thak tua a nawh limzaw, khumzaw, leitungah mihingte i bawl ngei loh lengah tui pen dawn khai ciangah tua zuphungpa bang pen a lungsim a kam mahmah, a ngaihsutna mahmah puak lek hi mawk ahi ve. Ka laisai hi zah taka a lim pen nawh koi lai-ah selmang, mite le a lim teng masak hi nawh na hi uh leh a khum teng na sel uh hi, a nungah na pia uh hi ci. A zuphungpa in hih lai munah i theih dingah a lengah tui bei lam pen a zuphung lam, a tua zalian lam, a makai lam teng na thei nai lo hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangah tua a monu le a mopa in zong hih amau pen tua mipi lakah vak hiauhiau mopawi bawl hi ta ahih ciang a mopawi sungah lengah tui a bei lam kuaman zong thei lo hi mawk. Zuphungpa in ah ka laisai ci a bei lam thei a dawn ciangah pen khum na si e, na lengah zu khum teng uh na sin mawk uh a ci-in ah amau a thei nai lo na hi nginge. Tua ahih ciangah i nuntakna sungah hih bangmah haksatnate, nang i innkuan sung pana na khitui maltakte, na kikona, na khukdinnate, na thumnate pen i Topa Jesu kiang tung ta a, mi a thei lo, Pasian thu um lo, ahih kei leh kim le pam ah buaina haksatte hangin nangma kikona hangin ah a khum tata Pasian vangliatna khut pen hong kilang ding ahihna hih tungtawnin ah Kha Siangtho hong hopih hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah i kikonate pen maimang lo hi. Late Lai Siangtho sungah na khitui maltakte um khat sung ka khol a, tuate a hun tun ciangin thupha tawh kong thuk ding a ci Pasian hong kamciam Pasian hi. Hih lai munah a tawpna khat ngen to lai ni, bang hiam cih leh nu le mopa pen kileh hialhial, kileh hialhial in ah, kileh hialhial in ah a mopawi sungah pen tua lengah tui bei an beite phawk vet lo hi a pawi sungah. Sanggam, hih lai munah i ngaihsut ding khat, kammal thak khat bang om hiam cih leh, nang pen hih lai munah monu le mopa bangin ah nang pen a mopawi bawl hi ta teh. Tua na mopawi sungah vak hialhial, vak hialhial in ah tuate bangah na om a, ahi zongin hih na nuntakna haksatna sungah na vak laitakin ah na kitangsap damna na nat ciangin hong damsak ding, zawn na zawn ciangah hong hausak ding, hong beh ding, hong damsak ding, hong hausak ding, hong pilsak ding, tua Jesu pen nang i theih loh kilakah pen i Topa pen buai cihtak na buai na hi zaw mawk ahi ve. Ei a ding hong sepsak nuam lua, nang i theih loh simkal ah pen i Topa na na naksep lua hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai munah monu le mopa pen vak hialhial hi. Amau thei vet lo hi. Ahi zongin ah hih lai munah bang om lai hiam cih leh monu le mopa zong pen a nu le pate zong a cih nading thei lo. Tanute nong na vai om thei bangin na vai om bo cih nading thei kei ung ei, ko i mopawi hi mawk in zong ci ding uh hi. Ahi zongin monu le mopa siampite in ah zuphungte nangawn in thei lo, tua pawi nop ci lua a kihih ziahziah kawmkal lakah pawi ah lengah tui hong bei ciangin tua kawmkal ah nasem dingin Jesu pen na kingingsa in na om hi mawk ahi ve. Nungzuite, Jesu lamna na zingvai, na sun, na zanvai sungah na kitangsapna khempeuh Jesu in hong sepsak dingah amah pen a nungzui teng tawh na kimah tanu a sem dingin hong om ngiat hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mimal kim Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen. Tuni-in i nuntaknate maw, i kimkot ah Kha Siangtho in dai hong kai ngiat hi. Tuni-in ah, ka ngensa om mah bangin ah bang om hiam cih leh, tuingsang zong ngen khin hi. I kimkot ah Kha Siangtho dai kikai hi. COVID-19 ten deih taksa dawimangpa in zangin nang hong kam ngawp ciangin ah tua dai pen phulet zo lo ahih lam pen Jesu in nang limtak bit takah hong kem ahih lam pen tuni-in ah Kha Siangtho in na kha